May tatak pa na parakibot, ho. Yan po, may tatak pa na parakibot, ho. Magayon, no? Nya di pa sa likod, mga padi, ho. Oh. Solid talaga, mga padi, ho. Oh. Yun, tinamaan na. Sapin kita sa kamo. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Siyempre, naglawod na naman kita, mga padi, mga madi, kay badi lamang makabakal kita bugas. Yan, siyempre, makalibre sa isuruda. Yan an mga padihon ta didto, naghaharanap man sin pangsuda. Pirmi ta man yadto kasabay sa paglawod ta. Kaipuhan, pagtarapo, mahatagan ta man sin ihawon. Nan shoutout pa lang sa padihon nato, kan Harvey Reyes. Shoutout, padi, Harvey Reyes, san Barangay Osmeña, Lipata, Saday. Nan shoutout sa iyo entero, mga padi, mga madi. Shoutout sa iyo entero. Oh, mayroon na batak, mga padi, oh. Yan, yadto si Padi Harvey Reyes, mga padi. Saro man yadto na parakibot dun sa Barangay Osmeña, sa Lipata, Saday. Yan, mga padi, an problema, mga padi, nalimutan ta an jacket ta, niyan ko lang nariparo na wara pa lang kita jacket, ho. Mayad ngani, mga padi, kay may hinatag sa ato an DPI Printing Services sin jacket. Niyan, maisusulot ta na yadto. Mayad ngani nadara ko yadto. Kay wara kita paka-jacket. Riparohon ta didi kung nadara ta. Ay, adi, mga padi, ho. Mayad ngani kay nadara ta an hinatag san padihon ta san DPI Printing Services, yadi, mga padi, ho, mauragon, ho. Oh. Oh, may tatak pa baga, mga padi, ho. Oh, may tatak pa na parakibot, ho. Yan po, may tatak pa na parakibot, ho. Magayon, no? Nya di pa sa likod, mga padi, ho. Oh. Solid talaga, mga padi, ho. Oh. Magayonon, mga padi. Yadi pa, mga padi, ho. DPI Printing Services. Yan, mga padi, mga madi. Kung gusto pa lang niyo magpahimo sin irog sini mga magayonon na jacket, bisitaha lang niyo ini na DPI Printing Services. Yan. Maski nano, pwede kamo dun magpa-print, mga t-shirt, sando, mga entero na klase sin uniform, mga padi. Dun ako, padi, nagpapa-imprinta san sa ato sticker na ipapanghatag. Yan. Kaya, mga padi, bisitaha lang niyo an DPI Printing Services. Yun lang yun sa Barangay Zone 6, Bulan, Sorsogon. Gilid lang yun, mga padi, san highway. Kaya madalion lang hanapon. Yun ha, mga padi. Yan, isulot ta na. Yadi pa nakalo ta, mga padi. Gawang DPI pa yan. Solid pa. Oh, badaw! Wow! Naurago, the best, no? Ayos! May burod na kasag, mga padi, ho. Oh, burod. Duwa, duwa na burod. Yadi, mga padi, ho. Burod, mga padi. Yan. Sabi sa Tagalog, buntis, daming itlog. Grabe na bunay, mga padi, ho. Yan. Kaya ini, mga padi, diri kita maghihinayang na itapok ini para magdaghanon pa. Kaya itapok ta ini. Yadi pa, mga padi, ho, burod pa. Oh, daghanon pa ini, mga padi, na pagkakasag pag nahimsa. Kaya ribo-ribo ini na kasag pag nahimsa, kaya diri kita maghinayang na itapok. Pagkaburod, basta mga burod, mga padi, itapok ta. An lawihan, mao an kuwaon ta. Ano pa, hagawak, mga padi. May mga alatan, mga padi. Mga alatan, mga padi. Siram sini sabawan, mga padi, oh. Yadi pa, mga padi, pakol. An paboritohonon pa ini san mga padihon ta, oh. Oh, siram sini sumsumanan, mga padi. Hagawak, mga padi. Nahagawak. Yun, shout out pa lang didi sa duwa nato na padihon na mga parakibot. Yadi ho, nagbububutrap sinda, mga padi, sin panganuos. Pero dati ini parakibot na duwa, ito pa saro ho. Oh, kaurag mangimot sun na saro ho, nagpasakit dati sin mga kibot, grabe sun na pinaknit na kibot. Oh, yun pa ho. Oy, kano, oh, siram sumsumanan. Oh, yun, oh, na saro nato na padi ho, grabe man sun na pinasakitan na kibot. Yun, oh, mga parakibot yun san Barangay JP Laurel. Oh, ha? Shout out, mga padi, ha? Oh, nan masabi mo, padi? Maluya ang malapdukon, yan. Malapdukon. Pakatapos sun mangibot ka. Kamo. Oh, yaton, mauragon talaga mangibot ho. Sige lang ngirit-ngirit sa ulin ho. Grabe na sun na pinasakitan na kibot. May nagpasakit talaga sa kibot. Oh, shout out, shout out. Yun. Shout out sa mga parakibot. Mga padi. Oh, guide. Di, padi. Dito, dito. Mga padi, mga padi, mga musi. Mga padi, padi. Padi, padi, sa kapan, kagirong, padi. Mga padi, mga padi. Aram mo na, padi. Kaya di parakibot. Kaya di kami, padi. Yung turunganan ninyo. Okay na na. Ayo kasi kasag, di ba kasag? Padi, wara ka daw nasilupin, padi. Ay, oo, nalimot ako. Duwa na. Duwa lang nakasag. Kasag, padi. Ay, ay, ay. Ah, padi. Oo, sige na. Oo, padi. Ito lang sa iyo, ho. Ito, padi, oh. Ito lang sa iyo. Oh, padi, ako na maduso, padi. Oh, yadi, padi, oh. Ako na, padi, ako na sun. Oh, pugita sa imo, oh. Ayun, ayun. Pugita. Sako na kayo. Ayaw mo naman ngani, oh. Aday! Uy, ano yun? Oh. Sakay ka, padi, kay man. Sa ako man. Oh. Sararo na, oh. Oh, tulo. Oh, kayo man. Oh, yan. Oh, yato pa, oh. Paano ko na sa kasag? Barahin na ninyo yun. Oh, padi. Pag una ko nakalusot. Barahin na yun. Ito nga sa, di ba yun? Ano yun? Pare. Mahulog. Yadi pa, oh, ito pa, padi, ito pa, padi. Oh. Arin pa, pare. Andarahon mo. Sige na, padi, okay na.